Ih zanc naaiv janx nyei เดือน 9 วันที่ 7, 2024, mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv nyei wuic, koi Iu-Mienh dongh hnyouv wuic. Mienh ninh dorng jangx daaih jienv yiem zanc norm ziangh hoc. Mienh daaih koi wuic ceix mbuo Iu-Mienh gorn. Haiz aqv, haiz aqv. Ok. Tov zuiz camv oc, wuov mbuo mienh nyei ziangh go, liuz mbuo yaac daauh nzunc hnangv. Tov zuiz camv wuov zuangx mienh muoz-doic gorx-youz nyei go nyei fatv. Yie se beiv beiv nor mbuo jiez gorn aqv, mbuo ziangh hoc taux nor yie se tov wuov mbuo lorz dorngx zueiz jienv yie jiez gorn aqv oc. Tov jiez gorn tongx nimc taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Tov tengx yie zipv guei zoih Frank, Fuqv Buv Jien, Gauv Jiem, Yauh Seng Sengx caux Yunh Gueix fai daaih zueiz jienv jiex oc. Caux Yunh Gueix oc, Yunh Gueix. Aa, saan meih yiem naaiv mbuo saan meih yiem bung aqv. Caux Juv Youz oc, Testing, one, two, one, two. Hello, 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 hello. Okay. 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 Okay, that's it. Tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo tongx nimc doic oc. Guei Zoih, Frank, Fuqv Buv Jien, Yauh Seng Sengx, Gauv Jiem, Yunh Gueix, mbuo yietc zungv jiez sin daaih, yietc zungv jiez sin. Tov zuiz camv oc, mbuo tov jiez ziangh hoc tov. Benx zuqc yietc i buo. Laengz zingh mbuo zueiz njiec duqv. Tov zuiz camv. Mbuo nyei ziangh hoc ndau wuov, my name is Kao Sai Fong or Wen Fong. My honor to be here today on behalf of our MC. And one of my co-MC, Mei Sally, and our team is a friend, is a chair of a conference, and we have a planning committee, Susan, you all to be here. So proud to see all of you from far away and other country. Daaih benx ih hnoi weic zuqc mbuo mienh yiem nzaanx daaih liuz nor, mv maaih norm ziangh hoc, aav lamh duqv 20 hnyangx aqv, mbuo mv duqv gapv doic. Naaiv se weic daauh nzunc weic zuqc maaih naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn, mv guanh domh mienh, Mbuo oix bun mbuo muoz-doic, mienh muoz-doic yiem go yiem fatv oix gapv zunv juangc nyei hnyouv. Jiex daaih tengx yie tov zipv ndau wuov Frank, Bienh Saeng Fin Orn yietc dauh, ih hnoi dengv bieiv koi norm wuic nyei mienh. Tov tengx mbuo buoz zipv Bienh Saeng Fin Orn oc. Laengz zingh. Hello, yie tov laengz zingh meih mbuo yietc zungv oc. Yie nyei mbuox da'hnangv ninh gorngv nor, yie se heuc, maaih norm heuc Frank Sapan, maaih norm heuc Bienh Saeng Fin Orn, mbuo Iu-Mienh nyei mbuox. Ih hnoi naaiv se tov laengz zingh taux gorngv mbuo da'yietv daaih se mbuo mbenc norm mingh wuic nyei, gorngv yie zoux chair wuov dauh, yie jiex daaih se maaih, zuqc maaih co-chair, maaih naaiv Susan Saetv Njaaux, Gauv Buv Saetv Fong, caux Bei Sally, yiem haav wuov. Tov laengz zingh mbuo caux jienv wuov planning committee mbaix norm buoz bun dangh ninh mbuo oc. Nyeic zong daaih tov laengz zingh taux meih mbuo yiem dinh norm saengv hnangv gorngv dinh norm latv, caux jienv yiem nyiec guoqv, yiem wuov Faac Guoqv naaiv maaih Yauh Seng Sengx orqc, ninh mbuo i hmuangv aengx mbaix buoz bun dangh mbuo yiem Washington, Oregon yietc zungv. Liuz faam daaih aengx laengz zingh taux mbuo yietc zungv yiem naaiv buonc deic, gorngv yiem naaiv mbenc nyanc mbenc hopv ni, mbuo yietc zungv maaih hnyouv ih hnoi daaih koi norm mingh luic, aengx mbaix norm buoz bun mbuo yietc zungv hnoi daaih mv deix. Mbuo ih hnoi koi wuic naaiv se ei jienv naaiv mbuo gorngv koi wuic daan naaiv fai agenda naaiv se maaih camv diuc jauv nyei. Aengx jiex daaih tov laengz zingh taux mbuo ganh Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn, US Iu-Mien Friendship Network, caux Lao Iu-Mien Culture Association, Limca, jiex daaih Northern Sacramento Lao Iu-Mien Community, Sacramento Iu-Mien Association, Iu-Mien Community Services, caux jienv Iu-Mien America, Build Iu-Mien American Association, mbuo yietc zungv gorngv dongh hnyouv dongh leiz ih hnoi mbuo daaih naaiv se mv zeiz gorngv haaix diuc oix zuqc ceix mbuo Iu-Mienh. Ceix mbuo Iu-Mienh naaiv se oix zuqc hnamv doic, da'yietv jienv jiex orqc. Mbuo Iu-Mienh naaiv gorngv maaih haaix nyungc ndortv naanc, mbuo zuqc mingh mangc guangc ziangh hoc. Hnangv ih hnoi koi wuic naaiv mbuo gengh lomh nzoih hnamv mbuo Iu-Mienh, cingx daaih zuqc daaih liuz ceix mbuo Iu-Mienh. Ceix Iu-Mienh naaiv mv zeiz hungh hec nduqc dauh ceix mv benx, oix zuqc nongc yietc zungv liuz jiex daaih mbuo se gorngv diqv dien touch the base, gorngv taux mbuo Iu-Mienh daaih gau, maaih camv nyungc buonc zaangc, zaangc ziex nyungc. Liuz, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei longx. Yie sienx duqv haaix nyungc naaiv baac zoux bun mbuo kuh yiem, hnamv hmuangv doic, hnamv laangz zong gorx-youz, hnamv mbuo yietc zungv Iu-Mienh, liuz mbuo cingx daaih maaih sienx fiem jauv. Sienx fiem naaiv, mbuo dingh hnoi ganh ca'lengc gorngv wuov meih lorz meih nyei jauv oc, yie lorz nyei jauv oc. Liuz gorngv taux ceix mbuo Iu-Mienh nor, mbuo maiv dungx dorh naaic daaih gorngv, o, yie buoqc zaangc nyungc yie mv mingh, yie buoqc zaangc nyungc yie mv mingh naaic. Tov mbuo mienh muoz zuqc hnamv doic. Hnamv doic naaiv mbuo cingx daaih gorngv jienv jiex, gorngv mbuo yietv hnamv doic naaic, mienh ndortv naanc mbuo yaac mingh mangc, mienh zoux nyungc mbuo yaac guangc ziangh hoc mangc naaiv jienv jiex bun mbuo, mbuo zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh, ceix mbuo Iu-Mienh. Liuz, nqa'haav hnoi cingx daaih maaih mbuo mv fih Iu-Mienh yiem lungh ndiev maaih waac gorngv wuov maaih mbuo nyei jauv. Liuz cingx daaih zuqc duqv dieh fingx zaaic naaiv jienv jiex dongh bun mbuo Iu-Mienh. Liuz mbuo ih hnoi koi wuic naaiv se mv zeiz gorngv mbuo dorh mbuo buoqc zaangc daaih gorngv meih gorngv nyei daaih congx doic fai zoux daaih bun mbuo maiv haih horpc doic nyei jauv naaic mv zeiz oc. Liuz mbuo daaih buangh doic daaih gorngv hnangv haaix nor haih sipv duqv oc, buoqc zaangc haaix nyungc yietc daaih longx nyei. Liuz mbuo koi wuic ceix mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo zuqc lomh nzoih daaih, nqa'haav hnoi maaih haaix nyungc yaac zuqc lomh nzoih tong fienx mbuox, nzuonx mingh mbuox mbuo nyei, hnangv gorngv wuov member oc, mbuo Iu-Mienh waac gorngv haaix nyungc benx mbuo nyei yietc jauv jauv nyei buoqc zaangc sienx fim jauv naaiv oc. Mbuo naaiv se ih hnoi koi wuic naaiv se oix zuqc dongh hnyouv, dongh hnyouv yiem mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv maaih camv diuc gorngv tengx duqv mbuo hnangv jangx gorngv benefit mbuo community. Haaix fingx janx yaac dongh naaic mbuo dongh hnyouv liuz nor, nqa'haav hnoi mbuo maaih haaix nyungc za'eix yaac zoux gau duqv mingh deix. Maaih gorngv mbuo zuqc zoux hoqc sengc zoux jien-fouv njiec, mbuo yaac gauh, dieh fingx gauh hiuv haih duqv haih cuotv qangx. Beiv taux hnangv gorngv example nyungc, mbuo zoux yietc dauh mayor naaiv mv baac yietc dauh jienv dingc aqv, yiem yietc norm mungv naaiv, gorngv mbuo haih maaih Iu-Mienh nqa'haav hnoi haih zoux taux naaic mv baac tengx duqv mbuo mv fingx yietc camv, haaix nor haih tengx benx zuqc ninh yiem gorn naaic. Mienh hoqc duqv sou zoux engineering, ninh yaac haih maaih wuov budget, ninh haih maaih contract bun beiv taux horqc dorngh, mbuo Iu-Mienh horqc sai camv ninh yaac haih bun norm horqc dorngh zoux longc ziex dauh fin-saeng, kuv yaic ni, ziex dauh counselor ni, mv norm loz-mor ninh maaih haaix diuc gorngv mbuo Iu-Mienh mingh camv, liuz zuqc longc ziex dauh doctor, ziex dauh nurse, mouz nyungc naaiv ninh haih maaih contract bun mbuo yiem naaiv bung daaih zornc zinh za'eix. Mbuo haiz gorngv mbuo dorn-jueiv hoqc duqv guai mv baac nzunc baav naaic ziouc lorz mv duqv gong benx zoux. Weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo mv maaih mienh haih mingh duqv taux mbouc ndau, mbuo cingx daaih se laaix nqaang, cingx daaih gorngv zuqc ceix mbuo Iu-Mienh zuqc hnamv doic. Se gorngv deix hnangv naaiv, liuz mbuo koi wuic jauv hnangv nor oc. Liuz ih zanc naaiv ei jienv naaiv koi wuic daan agenda mingh se gorngv nzengc hnangv nor, se hnamv daaih laengz zingh mbuo camv, benx longc wuov deix yaac longc, mv benx longc yaac tov guangc nqoi. Liuz ziangh hoc yaac hnangv haic gorngv nzengc naaiv, laengz zingh. Tov laengz zingh dauh mbuo nyei ziouv mienh oc, naaiv se zeiz Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien Setv Gorn nyei ziouv, president oc. Tov zipv taux Zeuz Guei Zoih Jien oc. Caux jienv Fuqv Buv, yietc dauh nyei ninh mbuo nyei wuov, hnangv jangx gorngv advisor, ninh mbuo ที่ปรึกษาสูงสุด oc, maaih ninh bieqc daaih tengx jienv. Tov mbaix buoz bun mbuo i dauh. Tov laengz zingh. Yie Zeuz Guei Zoih, tov tongx nimc taux mbuo yietc zungv mienh muoz cien-ceqv. Yie sienx duqv gorngv mbuo naaic yietc zungv dongh maaih hnyouv hnamv mienh hnamv muoz, hnamv cien hnamv ceqv. Ih hnoi mbuo daaih lorz duqv kuv ziangh hoc daaih, dorh daaih hnamv taux mbuo domh zuangx nyei jauv. Mbuo domh zuangx naaiv mbuo Iu-Mienh 12 fingx naaiv, naaiv daaih maaih camv nyungc gengh longx haic nyei. Maaih camv nyungc mbuo zuqc hoqc caux doic, maaih camv nyungc mbuo zuqc wuov taan bun doic hiuv duqv. Mbuo naaiv haaix dauh ndongc haaix guai, ndongc haaix butv zoih, mv baac mbuo Iu-Mienh mienh muoz mv dongh hnyouv, mv gapv hnyouv, mv gapv fiem, mv gapv eix nor, mbuo yaac lorz mv buatc mbuo nyei muoz-doic. Da'yietv mbuo ganh lorz mv buatc mbuo ganh. Da'nyeic daaih nor mbuo nyei cien-ceqv mbuo yaac mv oix lorz aqv. Ih hnoi naaiv gengh maaih kuv wuonc qiex, maaih ziangh hoc longx haic, mbuo aengx ziux duqv mbuo nyei mienh muoz yiem Faac Guoqv, yiem wuov Faa^laangx Deic-Bung oc, wuov Zeuz Yaauh Seng Sengx, ninh mbuo i hmuangv caux jienv nyaam mbuo, ninh mbuo yiem go nyei daaih. Zien-zien naaiv ninh mbuo horpc nzuonx mingh yietc i hnoi lorqc. Yie mbuo tov ninh mbuo haiz fuqv gorx gorngv tov ninh mbuo njiec daaih, se ninh mbuo maaih hnyouv caux mbuo, caux jienv mbuo yiem naaiv. Mbuo aengx duqv deix ninh mbuo nyei cong-mengh, aengx duqv deix ninh fuqv-loc, aengx duqv deix ninh mbuo fingx-sopv caux jienv nzie jienv mbuo yietc zungv hnamv daaih zorqv maaih norm dorngx njiec ndongh. Aengx jiex daaih yie buatc mbuo nyei mienh muoz, yie wuov jiex Seattle, Washington yaac daaih camv dauh nyei. Tov tongx ninh mbuo lunx nyei taux lorqc hlo deix. Tov tongx ninh mbuo oc. Mv neqv mbuo nyei mbuox mv baac yie zieqv duqv mbuo nyei, mbuo yaac so daaih nyei maaih hnyouv lunx nyei, mv baac maaih hnyouv hnamv taux mbuo Iu-Mienh yiem go nyei daaih. Aengx yie wuov jiex gorngv jienv njiec yiem mbuo nyei Redding, California, mbuo yaac buatc mbuo a'meih mbuo zanc jienv wuov mbuo, mbuo camv dauh nyei daaih yaac tov tongx ninh mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo yiem go deix yie hiuv duqv daaih nyei wuov, yie wuov zanc lunx nor haiz niouv lotv hnamv nangc, go ndongc haaix zanc gox deix nor daaih niouv lotv haiz zengv go nyei, mbuo mv baac gengh maaih hnyouv nyei. Gorngv naaiv mingh taux naaiv wuov mbuo California mbuo aengx tov aengx tongx nimc caux mbuo Gauv oc, Yauh Zoih, Gaav Nyaam, Gaav Nyaam caux naaiv wuov Gauv naaic mbuo i hmuangv naaic. Mbuo Iu-Mienh maaih norm dorngx naaic, naaiv ninh mbuo gorngv taux mbuo domh zuangx nyei jauv, ninh mbuo mv mingh nor mv maaih. Mbuo tov tongx ninh mbuo Gauv aac, naaiv Gaav Nyaam mbuo gengh kuaaiv la'kuqv mbuo nyei, naaiv wuov kuv ziangh hoc, mbuo nyei en-zingh. Mbuo mienh naaiv maaih zinh maaih nyaanh, ndongc haaix guai mv baac mbuo mv nangc nzauh ndongc haaix, mv zuqc gamh nziex ndongc haaix. Gauh gamh nziex mbuo gauh jiex eix mingh aqv, mbuo nyei en-zingh. M'deix gengh ndaauv jiex, tov tongx ninh mbuo dauh dauh dongh naaiv wuov maaih hnyouv daaih deix. Aengx jiex daaih mbuo njiec taux Sacramento, yie buatc yie mbuo kaeqv youz mbuo naaiv wuov yaac jien oc, youz mbuo, mbuo nyei yiem naaiv Sacramento mienh muoz yaac nemv nzoih nzengc mbuo. Yie buatc naaiv, naaiv wuov Sacramento mienh muoz daaih yiem naaiv naaic gauh camv. Aengx maaih สมาคม yaac maaih gauh longx, yaac maaih dengv diev mienh yaac gauh camv. Aengx yiem zuqc mbuo nyei naaiv wuov California nyei naaiv wuov capital Sacramento naaiv, Great Sacramento, tov longx laengz zingh camv jiex. Aengx jiex daaih buatc naaiv wuov mbuo yiem Richmond nyei yaac yiem jaax-baeqv mbuo yaac daaih oc, yiem jaax-baeqv mbuo maaih camv dauh nyei, yiem naaiv wuov huaav Merced nyei yaac maaih camv dauh nyei daaih, Stockton nyei yaac maaih camv dauh nyei daaih. Tov tongx ninh camv camv yiem nemv nzoih mbuox oc, naaiv wuov mbuo lorqc hlo nyei mbuo yiem naaiv wuov go nyei deix daaih. Taux yiem yie mbuo naaiv wuov bueiv, yie gorngv gorx mbuo daaih.